بسم الله الرحمن الرحيم. 7 сентябрь айда, 2020 йыл, сыйлы болгъан бизин бийлерибиз, асгьабалар, 78-нчи асгьаба Саид бин аль-Ас. Асны уланы Саид. كان أشبه الناس لهجة برسول الله صلى الله عليه وسلم. Инсанланы арасында сёйлейген фасигь къайдасы, баян кюйде сёйлейген къайдасы лап да бек Аллагьны элчисине ошайгъан адам эди деп айта. Бирлери ошай пайхаммаргъа гёрюнюшюнде, суратында, бирлери хасиятында, бу сёйлейген къайдасында. Озокъда, гьали бир ягъындан ошай деген заманда, бириси якъларындан да ошамай деген маъна тюгюл. Къылыкъ ягъындан да ошагъан асгьабалар барысы да пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам, тек бирлери айрыча бир затларда бек ошагъан. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, Саид бин аль-Ас асгьаба пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны эки де къызыны алдында тарбияланып оьсген уландыр. Эки де къызы Осман асгьабагъа, бири гечинген заманда экинчиси эрге барып, шоланы алдында яшлай, 2 йыл болагъан вакътисинден башлап оьсген асгьаба Саид бин аль-Ас. Тек бу асгьабаны атасы Бадру къазаватда бусурманлар булан, бусурманлагъа къаршы дав эте туруп, атасы да оьлген ва атасыны къардашы да оьлген. Тек гёресен, аталары башгъа динде болса да, яшлагъа Аллагьу Таала, гёресен, нечик насип этип, аталары къаршы ябушгъан буса да, уланлары буса шо динден юлдузлар, айлар болуп чыкъгъан. Шолай дин, таза дин болмаса, атасы оьлген ерге барып, гьеч адамны гёргенмисиз, шолар булан къурдашлыкъ этип, ювукълукъ этип? Валлагь, гёрмегенбиз, бирибиз де болмайбыз. Тек Аллагьны дини герти болгъан заманда, таза дин болгъан заманда, о бар затгъа гёз юмдуруп, Аллагьны динини артына тюшмеге адамны гьасирет эте, чапдыра ва сюйдюре. Бу Саид бин аль-Асны атасы капир кюйде оьлген. Тек Осман асгьаба радияллагьу ангьуну бусурман болгъан вакътисинде, Осман асгьаба бусурманланы Маккагъа гирме къоймайгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам переговорлагъа капирлер булан гирме къойсун деп, арасындан бу асгьабаланы, баягъы Макканы къырыйына баргъан, гирме къоймайбыз деп тургъан барысы да гелмесин деп, Осман асгьабаны йиберген болгъан. Бар гьали, бир сёйле, бир якъгъа ачып гелели, шолар маслагьат этип гел деп. Шонда Осман асгьабаны оьлтюрюп къойма да сюйген болгъан капирлер. Гьатта оьлтюрген деп Пайхаммаргъа хабар да гелген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек къыйналып, шонда асгьабалардан сёз алгъан, байат этген. Осман оьлген буса, биз де оьлебиз гьали энни деп. Артгъа да къайтмайбыз, дав этебиз деп. Шолай асгьабалар да сёз берген болгъан терекни тюбюнде. Аллагьу Тааладан Къуран аятлар да тюшген, Аллагь рази болду. Гьей Пайхаммар, сагъа шо гюн къолун бергенлеге деп айтып дей. Шо асгьабалар оьзлени гьакъындан, шонда къолун берген асгьабалар сююнмеклигинден дюньядагъы ва дюньядагъы бары да малдан бизге артыкъ эди деп айта. Шо бизин гьакъыбыздан Аллагь айрыча Къуран аятлар тюшюрмеклиги, Аллагь рази болду деп айтып деген. Шонда Осман асгьабаны оьлтюрме къоймагъан ким? Шу Саид бин Ас, шуну атасы. Капир буса да, Осман асгьаба булан аралыгъы арив болгъан ону. Шо Осман асгьаба мени къанатымны тюбюнде. шогъар, магъа гьюрмет этегенлер, шогъар тиймегиз деп, Осман асгьабаны сакълагъан ва сав кюйде, саламат кюйде къайтгъан. Осман асгьабагъа шонда ихтияр да берген. Сен сюемисен, гелгенсен деген, Каабагъа гелгенсен, сагъынгъансандыр, таваф этип гетмеге сагъа ёл да бар деген. Валлагьи деген, Аллагь гьакъ учун деген, бирибиз Аллагьны элчиси таваф этмей туруп, мен де шундан айланмасман дагъы деген. Гёресен, нечик эдеп, нечик гьюрмет болгъан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаланы англавунда. Бу Саид асгьабаны атасы, биз айтдыкъ, нечик адам болгъан, абурлу болгъан. Шо бир тюсден чалма гийсе, дагъы адам Къурайышны арасында чалма шо гийген тюсде гиймей болгъан деп айта. Гьар шо яшыл тюсден, яда къызыл тюсден, яда сары тюсден гийсе, сав Маккада бир адам бар. Шогъуллар шо чечмей туруп, шо оьзюню чалмасын, шогъар гьюрмет этип, эдеп этип, шо чалманы гиймей болгъан деп айта бирев де, шо тюсде. Абур этип шо адамгъа. Гьасили, Саидни атасыны гьакъындан хабарлай турабыз. Къурайышланы арасындан бийлерден бийи эди деп айта. Уллулардан уллусу эди. Капирлеге къошулуп, бусурманлагъа къаршы давгъа да чыгъа эди. Шо чыкъма да чыгъып, оьзю де ва оьзюню къардашы да, Утба деген, экиси де Бадру къазаватда оьлдю деп айта. Муну атасын ким оьлтюрген? Саидни атасын, гёресен, Али ибн Аби Талиб радияллагьу ангьу. Бу да асгьаба, Саид де асгьаба, гьали ону уланы да, экиси де жан къурдашлар, къардашлар йимик, атасын оьлтюрген буса да, Аллагьны дини буланы барысын да бир этеди. كان سعيد يوم قتل أبوه وعمه. Атасы да, агъасы да оьлген гюн Саидге 2 йыл бола эди деп айта. Алайса, ислам динни башында бу яш болгъан. فكفله عثمان بن عفان, Осман асгьаба шу яшны сакълады. Нечик де оьзюгер яхшылыкъ этген адамны унутма ярамай, нечакъы аз зат буса да. Осман асгьабагъа да шолай кёмек этген эди алдагъы вакътисинде. Гьали шону яшын, атасы капир буса да, гёресен, уланы не гюнагьы бар? Шону сакълады Осман асгьаба уллу болгъунча. Дагъы да буланы арасында тухумлукъ да болгъан. فنشأ سعيد بن العاص, бек ибадатчы, даим суждада турагъан, эки нюрню еси деп айта. Пайхаммар эки де къызын алгъан саялы, эки нюрню еси Осман асгьабаны алдында оьсдю деп айта. ودرج على عين زوجتيه, ва эки де Пайхаммарны къызлары, Османны къатынларыны алдында деп айта. Гёресен, сыйлы Осман асгьаба ва о кюйде эки де Рукъайя ва Умму Кулсум, Пайхаммарны къызлары да. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. فورث المجد. Абур муну всё равно къанында бола адамны. Атасындан да гелген бир абурлу болуп, асил адам болуп, дагъы да булардан да гьали энни тарбияланды Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны мадрасасы булан. Асил къылыкълары булан оьзю чыгъагъан еринден деп айта. وقرأ القرآن, Къурангъа да уьйренди бу Саид Осман асгьабаны алдында. وتلقاه غضا طريا من فم النبي. Осман асгьаба буса Пайхаммардан чийлей алгъан эди Къуранны деп айта. فكان أشبه الناس لهجة برسول الله. Шо кюйде Саид, гёресен, яш вакътиси буса да, сингий туруп Пайхаммарны гьар бир хасиятлары лап бек ошайгъан адам болду Расулуллагьгъа. Дагъы Саид уллу бола туруп, 12 адамны бириси болду Осман асгьабаны Къураны. Гьали Осман асгьаба жыйгъан Къуран яйылгъан савлай дюньяда. Ондан алда Къуран баягъы булай жыйылып, точкалар салынып, гьаракалар салынып болмагъан эди. Шолай жыйылып, шо язагъан 12 адамны бириси. Гьав, сав дюньяда охулагъан Къуранлар зувабы тёгюлюп тура, къабуруна нурлар болуп, Шу Саид бин ал-Асгъа да, радияллагьу ангьу. Бу Саид де яшлай оьсегенден берли гёрюне эди деп айта асил аламатлар, бажарывлукъ. فقد روي, хабарларда геле, أن امرأة, бир къатынгиши, نذرت أن تعطي بردا ثمينا, бек багьалы тёшлюгю болгъан бир къатынгишини, шу гиеген. Бу борч этген, оьзю оьзюгер нюзюр этген дей. Борч этген затгъа айта. Мен шуну бережекмен лап да арапланы арасында абурлу, сыйлы адамгъа деп. Шонда гёрсетген болгъан, Саидге бер деп. Шунчагъа да жагьил яшланы арасында оьсюп гелеген. Шо къатынгиши алып барып шогъар гийдирген деп айта. Шондан сонг багьалы опуракълагъа, шолай тёшлюклагъа Саъдия деп ат айта болгъан. Шуну атына байлавлу этип, Саидия деп ат айта болгъан. Шогъар байлавлу этип. وقد كان هؤلاء على حق. Гертиден де шолар, шо вакътидеги араплар шону асил улангъа сайламакълыгъында тюз болду деп айта. Ошибка, хата болмады. فقد ولي سعيد بن العاص للمسلمين. Уллу бола туруп, бусурманланы башчысы бола туруп, гьар ерде, гьар ерде, гьар ерде туруп, бусурманланы аскерлерин де тута туруп башларын, кёп бусурманлагъа капирлени утуп, бусурман шагьарлар этди деп айта. Табаристан ва Журжан, шулай Персияны шагьарларын, уллу пачалыкъланы алмагъа себеп болгъан бириси. وظل واليا من قبل عثمان, Осман асгьабаны янындан таба, баягъы Осман асгьаба шуну сала туруп гьар ишлеге, على مدينة الرسول, ахыры Мадинагъа, лап, Мадина как лап почёт, сыйлангъан ер. Мадинагъа да башчы болду деп айта. Мадина шагьаргъа къарайгъан. حتى استشهد الخليفة المظلوم. Зулму этилген оьзюгер халифат Осман асгьаба, радияллагьу ангьу, шагьит болуп гетгинчеге шу юрютдю деп айта. لكن الصفة التي غلبت على سعيد بن العاص. Бу Саидде бек бирдагъы хасият болгъан сыфат — чомартлыкъ. Къызгъанмайгъанлыкъ гьар затны, огъар кёп масаллар гелтирежек. Гьатта Аби Суфьян деген асгьаба бугъар Къурайышны чомартлысы деп ат къойду деп айта. Аллагьу Таала бу Саидге байлыкъ да берген бек, гьисап-суалсыз деп айта, эркинлиги болгъан. Чомарт болмагъа да къыйын бола, эркинлик болмаса. Шо Аллагь берген затны къызгъанмады деп айта. Хабарларда эсгере, кёп тюрлю хабарлар бар. Шолардан бириси Саид бин ал-Ас كان يسر سرر المال في كل جمعة. Гьар жума гюнге гиччирек кошелёкгъа акъча салып, онгарып жумагъа бара болгъан. Шо тиламчылар тилама харлы болмасын деп, оьзю къарап билеген гьажатлы адамланы бойнуна алгъанлары бар эдир дагъы. Барып къырыйына салып, салып, салып гете болгъан деп айта. Шолар намаз къылып битген заманда биревге де тиламай, биревге де гьажатлы болмай, алып гетегенин англата. Бир керен رجل من القراء дей. Бирдагъы хабарында эсгере, къурра деп айта, Къуранны охуп турагъанлардан бириси. Муну мажлисине гелип, мажлис дегени не затны англата? Асгьаба муна шулай олтуруп, оьзюню ювукълары да булан динни уьйретеген мажлисге айта мажлис дей. Баягъы гелген къурра, Къуранны охуйгъан, Къуранны уьстюнде берилген адам. فافتقر, бу адамгъа ярлылыкъ гелген болгъан. Бек ярлылыкъ. Бу Къуранны алгъан, кимден алгъан? Саидден де Къуранны да уьйрене болгъан деп айта. Арасындагъы бир тынглап турагъан, юрюп турагъан адам. Къатыны айта бугъар: «Я, сен Саидни янына барып турасан. Шо Саид бек чомарт адам деп айта. Я, шону янына барып, юрек ачып, къыйынынг, тынчынгны айтып, сёйлесенг, сагъа, балики, шо сагъа да кёмек этер эди», — деген. فقال: «ويحك». Бу къатынына айта: «Адаршей болсун сагъа. أتريدين أن تسلخي وجهي؟ Мени шу Саидни алдына алып барып, бетимдеги гёнюмню иритме сюемисен?» — деген. Гьали шу малны терисин айырагъанда йимик. Шончакъы да тиламчылыкъдан сакъ улан болгъан о адам. «والله لا أفعل. Валлагь, Аллагь гьакъ учун да этмесмен дагъы. Мен барып олтуруп турагъан, мажлисинде турагъан Саидге айтмасман», — деген. فما زالت تشتد عليه الحاجة وتلح عليه زوجته. Оьзюню гьали ярлылыгъы, къыйынлыгъы арта туруп шону деп айта. Баягъы къыйын гьалгъа тюшген заманда. Ва къатыны да даим: «Я, неге айтмайсан? Билемисен, сагъа кёмек этер эди, башгъалагъа этип тура чы», — деп. Бир гюн геле къайтарып Саидни мажлисине. Гьар заман гелегенде йимик гелип олтура. فلما انصرف الناس, бары да адамлар баягъы мажлис битип гетген заманда, ظل الرجل جالسا في مكانه. О, онда шо олтургъанда йимик бириси олтургъан, гетмей. Биз де гетгинчеге: «Гьа, къаламысан, гетемисен, ярын къайтарамыз», — деп айтабыз. Я, еринде. فأقبل عليه سعيد, ону янына барып Саид айтгъан: «أظن جلوسك لحاجة. Мен къарайман, сени бир къуллугъунг бар», — деген. فسكت الرجل, сёйлемеди деп айта о адам. فقال سعيد لغلمانه. О заман Саид оьзюню къуллукъчуларына, ёлдашларына айтды: «انصرفوا, барыгъыз да гетигиз гьали. Бошуна олтурмагъан бу адам», — деп, ону мурадын билме сюе. فلما خرجوا, барысы да чыкъгъан заманда бугъар айта: «لم يبق غيري وغيرك، فاذكر حاجتك. Гьали сенден де, менден де къайры шунда бирев де къалмады. Не мурадынг бар, не къуллугъунг бар, айт гьали», — дей. فسكت الرجل, къайтарып о адам сёйлемей. Къара бу Саидни асиллик хасиятына. О заман не эте? Не этип бола сёйлемейген адамгъа? Не этип бола сёйлемейген адамгъа адам? Каширни жумагюнлер бере, мажлисде бермей. Жумагюн, байрамгюн. Барып лампочканы сёндюрген. Балики, ону къыйыны къатынындандыр. Не билесен, гьар заман акъчада болмай чы проблема. Кёбюсю къатында бола. Бу Саид барып лампочкаланы сёндюрдю деп айта. Неге сёндюрдю лампочканы? Гьа? Шо адам уялмасын. Адам билине чи сёйлемейген, неге сёйлемей? Къызны эрге беремисен, разымысан десенг, шо къайда гирегенин билмей. Алдынгъы къызлар, гьалигилер чи айтып да бола. Лампочканы къайтарды, шогъар сёйлемеге рагьат болсун деп айтып дей. Гёресен, нечик асил хасият шо адамгъа кёмек этегенде, шону бетини абурун да сакълай шо адамны. Шону гёзлерини абурун сакълай. Сонг айта: «رحمك الله, Аллагь сагъа рагьмат этсин. لست ترى وجهي, гьали сен мени бетимни гёрмейсен», — деген. «فاذكر حاجتك, не къуллугъунг бар сени, айт гьали», — деген. فقال: «أصلح الله الأمير. Аллагьу Таала бизин башчыбызны дагъыдан-дагъы яхшы этсин», — деп дуа этди башлап. Къуллугъун эсгермеди, о да эдеп этип, гёресен. Сонг айтды: «أصابتنا فاقة. Бизге бек ярлылыкъ тийип тура. فأحببت أن أذكرها لك». Къап-къарангыда айта. Гьали шону мен сагъа айтма сюйген эдим, дей. «فاستحييت», шу ерде де уялдым, деген. فقال له سعيد: «هون عليك». Енгил ал ишни, деген. Ишни енгил ал, деген. Энни инжинме, деген. Айтма сюегенинг бар буса, уялма, деген. «وإذا أصبحت فالق وكيلي فلانا», деген. Кёп сёйлемеди. Не болуп болгъан, не зат болгъан, неге адамны лап четимликге салмагъа? Билесен, нечик адам экен, озокъда, бир аферист болса, о ягъына, бу ягъына къарайсан. Яхшы адам оьзюню янындагъы яхшы адамланы таныма тарыкъ гьалында. Алданма тарыкъ тюгюл гелген адамгъа. «المؤمن لا يلدغ من جحر مرتين», – деген. Муъмин адам бир ёлдан таба эки керен оьзюню къапма къоймас деген. Муъмин адам алданагъан зат болмас деген. Билме тарыкъсан. Адам, муъмин адам Аллагьны нуру булан къарай деген. Шо Аллагьны ёлу булан шо адамгъа тергев этме тарыкъ. Сонг бугъар айта, эртен болгъан заманда, дей, мени вакилим, баягъы бу башчы чы, вакилиме ёлукъ деген. Дагъы зат айтмагъан, не береген, не этеген айтмагъан. Вакилиме ёлукъ деген. ولما كان الصباح, эртен болгъан заманда бу адам барып Саид бин Асны вакиллерини арасында шо бирисине ёлугъа. فقال له, ёлукъгъандокъ, баягъы хабарын да Саид бу гелгинче билдирген вакиллерине. Амир, башчыбыз деген, буюрду сагъа берме тарыкъ бир затлар деп айтып. Сагъа ёлдаш да алып гел деген. Гётерме тарыкъ. Ёлдаш да алып гел деген хазнасына. فقال ما عندي من يحمله. Мени ёлдашым ёкъ деген. Мени булан бирче бир затны гётерип гелмеге деген. ثم ذهب إلى زوجته. Сонг къатыныны янына барып айтгъан. فلامها, айып бар экен. Ола, къоймадынг сен. Башыма айта, чайнай туруп, айтдырдынг мени Саидге деп, къатынына да бираз айыплар этип, حملتني على بذل ماء وجهي. Бетим ириди чи деген. Къара, къарангыда тилесе де, бетим ириди чи Саидге барып тилеп деген. فأمر لي بشيء деди. يحتاج إلى, магъа бир зат алай бер, йиберген деген. Алсын деп айтып тапшургъан. Дагъы да ону гётермеге ёлдаш да тарыкъ деп айт, ал деп айтды магъа деген. وما أراه أمر لي, мен англагъан чакъы кюйде, шо магъа береген зат, إلا بدقيق, яда ун, яда бир ашдыр дагъы деп, бираз, баягъы, ондан не бола? Бир ун алгъандан болмай чы, бек арлыкъ гелген заманда. Бу эсдегилен гётереген бир къап ун бередир дагъы, ондан онча алгъа бармай ишлер. Гётереген зат буса, ёлдаш да тарыкъ буса, бир къап ун бола яда бир зат бола. ولو كان مالا, эгер акъча берип къоя болгъан буса, баягъы кошелёклар йимик сен айтагъан, ону гётермеге адам гьажатлы болмас эди, онча бермежек чи дагъы. ولأعطانيه بيدي, къолу булан магъа берип къояр эди шо ерде деген. Гьали шо бир къап ун саялы тилеген болдум деп де ойлашадыр дагъы. فرجع الرجل إلى الوكيل. Сонг къатын айта бугъар: مهما أعطاك, я не берсе де сагъа, не этесен ону башынг аврутуп? Биз аз буса да, не зат буса да биз гьажатлыбыз. Берген затны аласан деген. Сонг бу гиши къайта вакилни янына. فقال الوكيل, мен, вакил айта бугъар, хабар айтдым башчыбызгъа. Сени ёлдашынг ёкъ кёмек этме сагъа деп айтып деген. Берген затны алып гетмеге. Амир магъа тапшурду, сени булан бирче уьч адам йиберсин деп айтды дей гётермеге. Сагъа берилеген затланы. Субгьаналлагь. Не зат экен, къарагъыз. فمضى الرجل أمامهم. Баягъы Саид оьзю юрюй алды булан, уьч адам арты булан геле. فلما بلغوا البيت, уьйге етишген заманда уьч адам геле. Буланы бав къаздырамы, не эте буланы билмей, уьч де адам геле муну булан. Уьйге етишген заманда гьарисини башында деп айта, 10 000 диргьам акъча болгъан бу къулланы. فقال للغلمان, гьали шо сизин булан бирче алып гелген болгъан буса ярай, хурмасы, гьар бир заты дагъы да. Бар да, бар, алып гелген затларыгъызны салыгъыз шундан дагъы, баракалла, Аллагь рази болсун деп, буланы ёлгъа салма айлана о гелген гьажатлы гиши. فقالوا, олар айта: إن الأمير قد وهبنا لك. Шо амир башчыбыз Саид бизин сагъа савгъат этди деген, уьчюбюзню де деген. Гёремисен, бармай къалгъан буса, бир къап ун береми, не бере деп, нечик болур эди? Мунча затдан магьрюм къала. Гьарисини башында 10 000 диргьам акъча, оьзлер де савгъат. Къуллукъчулар, кёмекчилер, не ишлетсе де, алдын билесиз, къуллукъчулар бериле къала эди. Теплицалары барлагъа нечик кёмек бола, алып гетсе, узбеклерден яхшы чы. فإنه ما بعث مع غلام هدية إلى أحد. Шолай бизин уьйретген Саид деген. Гьеч адамгъа савгъат этип бир затлар йибере буса, шолар булан бирче йиберген адамны да савлай савгъат эте. Шондан къайтмай бир зат да. Баргъан адам да шогъар къуллукъчу болуп къала. Шу да бирдагъы хабары. Гьали муну Саидни дагъы да чомартлыгъындан. Муна шулай башчыларыбыз бар буса, ярлы адамлар арабызда болар эдими? Булай гьажатлы болгъан адамгъа булай кёмек этип боламы? Тюз юрюйген башчылар болмаса. وسأل أعرابي سعيد بن العاص. Бирдагъы керен бир арап гиши гелип Саидге айтгъан. فأمر له, тилеген заманда, гьажатым бар дегенде, 500 акъча беригиз бугъар деген, 500. فقال له وكيله. Баягъы муну вакили, мен айтаман гьали, Абубакар, бер шо адамгъа 500 деп. Вакил айта, 500 диргьам берейимми, 500 динар берейимми? Динар алтын акъча, диргьам гюмюш акъча. أما وإنه جاش في خاطرك أنها دنانير. Гьали сени юрегинге гелдими, мен шу алтынлай берме сюе деп юрегинге гелдими деген. Гьар гелген адамгъа 500 алтын акъча бермей чи булай. О гелди деген. Гелген буса, шу юрегинге гелген затны тайдырмай. Мен чи огъар диргьам берме сюйген эдим, шу юрегинге гелген затны бузма. 500 динар бер шогъар деген. فلما قبضها الأعرابي, баягъы о арап гелген адам 500 динар акъча, алтын акъча кёп гёрюп, جلس يبكي, сююнюп, амасы йылама башлады. فقال له سعيد, айта огъар, о тиламчыгъа: ما لك? Неге йылайсан? ألم تقبض عطاءك? Сагъа мен тапшургъан затны алмадынгмы дагъы сен деген. قال بلى والله деген, Аллагь гьакъ учун алдым деген. ولكن أبكي على الأرض كيف تواري مثلك деген. Мен йылайман деген. Шу топуракъ деген, сени йимик адамланы нечик басдырып бола экен деген. Ай, топуракъны уьстюнде тарыкъ сизин йимик адамлар даимликге деген. Озокъда, мундан даим болагъан адам ёкъ. Шюкюр этип, бу да баракалла сен, гёресен, гьакъ юрекден адам билдирген. Шо кюйде гёребиз, гьажгъа йиберегенде языкъ адамлар оьзлени гьажгъа йиберегенлеге нечик баракалла бере. Йылама да йылай туруп, шо да гьакъ юрекден чыгъагъан зат. Аллагьу Таала зая этмесин, я Аллагь, яхшылыкъ этгенлени этген яхшылыкъларын. Гьали бу уланына этген васияты. Саид гьали оьзюню уланына: يا بني, гьей мени уланым деген. ابذل المعروف ابتداء من غير مسألة деген. Сен деген, адамгъа яхшылыкъ этемисен деген, кёмек этемисен, не якъдан болсун, сен шону тилегинче къарама деген. Гёресен чи адам къуллугъу, мурады бар экенин. Шогъар тилетмеген кюйде бер деген. Шону бетини баягъы аламышгъа нечик сёндюрген эди, шо васиятны уланына да эте тура. Бир гюн шунда ёлда къатынланы миндирген эдим. Маршрутканы хабары чыкъды. О якъгъа, бу якъгъа юрюйген, шагьаргъа багъып. Я Аллагь, Аллагь рази болсун, я Аллагь, Аллагь рази болсун, деди бир шофёргъа. Сют йибередим, ари-бери затны йибередим. Бир де инжинмей эди деп айта шу береген затгъа, Аллагь учун шу къуллугъун кёмек этип тура эди. Бир башгъасы бар эди, деди. Оьзю де динчимен деген, динчилени лап молласыман деген адам. Бир баллон сют йибередим, дей, авруйгъан адамыма, дей, бир больницада, дей. Шогъар 50 манат алай, дей. Шу баллонну салагъангъа, дей. Нечакъы адам илмусу болса да, нечакъы къапа гийип, сакъал айланып гёрюнсе де, хасият гёрсете адам нечик адам экенин. О бириси бир зат да тюгюл, обычный адам бир заманда да адамланы къуллугъуна шолай отказ этген адам тюгюл деп макътай эди. Валлагьи, шо къатынлар тюшген маршруткагъа, шо адамны, шо маршрутканы есини номерин де табып, ахтарып, звонить этип, жаным-къаным булан: «Я Аллагь, сагъа Аллагь рази болсун», — деп, мен де баракалла бердим. «Сени йимик уланлар кёп болсун», — дедим. Шулай адам оьзюнден къыйын тюкмей этилеген яхшылыкъгъа да, шу аз затгъа да бусурман адам бир ерден бир ерге шулай бир шоколад берип йибере буса да, шогъар да акъча ала буса, не къалды дагъы ону бусурманлыгъындан? Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошама гьар бир хасиятыбызда, я Аллагь. Сонг айтды: «أما إذا أتاك الرجل تكاد ترى دمه في وجهه من الحياء، أو جاءك مخاطرا لا يدري أتعطيه أم تمسك عنه، فوالله لو خرجت له من جميع مالك ما كافأته». Амма сени янынга бир адам гелсе, дей, уланына васият, бети де къызарып, уяла туруп, айтма болмай сагъа. Гелегенде де сен беремикенсен, бермеймикенсен дей туруп, сагъа шолай геле буса деген. Валлагьи деген, сен шо адамгъа бары да малынгны берип къойсанг да деген, сен шону бетиндеги затны тайдырмассан, шогъар къайтарыш этген болмассан деди. Ай, шончагъа да адам сагъа гелеген заманда тартынып гелегенлерден болма дей. Ачыкъ юрек булан гелди, берер деп умут этип, боламысан бердинг, болмаймысан башгъа ерге тюзлединг. Шолай, амма шу кюйде гелип, гелген заманда бары да малынгны берсенг де дей, сен шону тийишли гьакъын берген болмадынг шо адамны дей. Неге шо адам сагъа шо кюйде геле дей? Неге шо адам сагъа рагьат кюйде гелип болмады, эркин юреги булан дей? Муна шу башчылар болгъан адамгъа, къадилер болгъан адамгъа да рагьат адамлар етишип болагъан кюйде болма тарыкъ, соравуна да, къуллугъуна да. Амма сен шо кюйде гелген сонг, къуллугъун битдирсенг де, сен гьакъын тутмадынг, юрютмединг, бусурман адамны гьакъын тийишли кюйде бергенлерден болмассан деди. Гьали гелейик Саидни радияллагьу ангьу оьлюмюне. Бугъар оьлюм ювукъ болгъан заманда, جمع بنيه, оьзюню уланларын, яшларын жыйып, وقال لهم, булагъа айта: يا بني, гьей мени уланларым, لا يفقدن أصحابي بموتي غير وجهي деген. Мени ёлдашларым, мени таныйгъан ювукъларым деген, гьали мен бугюн дюньядан гетген заманда шу мени бетимден къайры затны тас этмесин деди. Ай, мени бетим гёрюнмесе де, шу мен узатып, кёмек этип турагъан затланы сиз юрютюгюз дей, шо мен юрютген затланы деген. Кимге кёмек эте буса, кимге къардашлыкъ юрюте буса. فصلوهم بما كنت أصلهم به وأجروا عليهم ما كنت أجريه عليهم. Ужри деп айта, айлыкъ йимик берип турагъанлар бар чы, етишип болмайгъанлар. Кимге не бере бусам, озокъда, гючю чатгъанча къадар, бары зат, билебиз, барысында да болмай бусагъыз да борчгъа гирип кёмек этигиз деген маънада тюгюл муна. واكفوهم مؤونة الطلب, дагъы да деген, шо амалсыз, ярлы адамгъа кёмек этеген заманда деген, шолар гелип, ала чы сизге гелип, шо масам газель тутуп гелме тарыкъ, яда харжы ёкъ адамгъа шо да бир къыйын тие къала. Шо ёл гьакъны да сиз этигиз деген. Шолар сизин алдыгъызгъа гелип тилеп айланмасын, уьюне йиберигиз. Гьеч гючлю васиятлардыр бу. Булар ошамай боламы Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам? Берегенин таманлажакъ эдик гьали. Гелип алагъанына да кёп баракалла берсин деп дагъы да. فإن الرجل, гертиден де бир адам, إذا طلب الحاجة, сизден бир гьажат талап эте буса деген, اضطربت أركانه وارتعدت فرائصه مخافة أن يرد. Шо гелеген заманда юреги шу гьалак бола туруп геле деген. Беремикен, бермеймикен дей туруп, нетесиз ону о гьалны салып, бусурман къардашларыгъыз деген. Йиберип къоюгъуз деген. Шончагъа да шоланы юреклерин аяй болгъан. فوالله деген, Аллагь гьакъ учун деген, уланларына айта. لرجل يتململ على فراشه وهو يراكم أهلا لقضاء حاجته. Бир гиши деген, гече ятгъан еринде, тёшегинде дей, шу айлана буса о якъгъа да, бу якъгъа да, я шо адам Рамазан, мени къуллугъумну битдирмеге болагъан адам, шо тийишли адам къуллугъумну битдирер эди деп, сени гьакъынгдан шолай ойлашамы буса деген. Сени гьакъынгдан шолай ойлашамы буса, أعظم منة عليكم مما تعطونه. Сизге шо берген заты артыкъдыр дей. Сиз оьзюгер береген бары да затдан деген. Ай, муну маънасы недир? Сени гьакъынгдан бусурман къардашларынг яхшы кюйде ойлашмакъ ахыратда сагъа кёп уллу даражадыр деген. Неге тюгюл эсе билесиз, гьадислерде алда да охудукъ. Бир адамны гёмме барагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам адамлардан эшите: «Гьей, яхшы адам эди». Сонг бирдагъы эшите: «Яхшы адам эди». Пайхаммар уьч керен: «Важабат, важабат, важабат, борч болду, борч болду, борч болду», – деген. «Я Расулаллагь, не зат борч болду?» «Женнет борч болду», – деген. Адамлар сёйлеген зат яхшы деп шону гьакъындан, сагъа женнетни борч этди чи. Шо адамны тили себепли, шо адамны юреги сагъа бакъгъан сююв саялы Аллагьу Таала сагъа женнетни бере тура чы. Сен береген зат о женнетге гьакъ болуп, женнет булан тенг болуп болмай чы. Муна гьана Саид алагъан маъналар къайдан алагъаны. Аллагьу Таала бир-бир адамланы яратгъан деп айта, халкъны муратларыны деп айта. Халкъ, сагъа адамлар къуллугъун битдирме геле буса, сен сююн дей. Шолай асгьабалар оьзлеге эшигине гелип, бирев данг этип: «Мени бир къуллугъум бар эди сагъа, сагъа бир тилевюм бар эди», – гелмесе, гьатта къыйналагъанлар болгъан бек. «Биревню де магъа къуллугъу болмады. Аллагьу Тааланы магъа бир этген хата ишим сама ёкъму экен? Неге адамлар магъа къуллукъ болуп гелмей экен?» – деп, шолай къыйналагъанлар да болгъан. فلما مات, шу васиятлар булан, оьзюгер Аллагь рази болгъур, дюньядан гетген заманда уланы геле, Саидни, Амру деген уланы болгъан. Ал-Маъруф бил Ашдакъ деп айтылгъан уланы болгъан. على معاوية بن أبي سفيان. Баягъы башчылардан Муавия башчы болгъан вакътиси. Ону янына геле Дамаскъгъа. Хабар бере туруп: «Валлагь, атам гечинди». فبكى معاوية. Муавия асгьаба Саид оьлген деген хабарны эшитгенде йылады. Ва айтма да айтды: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Биз барыбыз да Аллагьны янындан гелгенбиз, биз барыбыз да Аллагьны янына къайтабыз. وقال, сонг айтды бугъар: «هل ترك أبوك من دين؟» Гьей Амру, атанг булай борчлары сама болуп гетип сама къалмадымы? Баягъы кёп садагъа этеген адам битип, бар заты борчгъа гирип сама къалмадымы? فقال: نعم. Герти айтсам, бар деген. Нечакъы бар деген? 300 диргьам акъча деген. О вакъти, гёресен, 500 динар алтын акъчаланы береди. 300 диргьам гюмюш акъчасы бар шону борчу деген. Муавият айтгъан: «هي علي, шону мен тёлеп къоярман, шо атангны борчун», – деген. فقال, о заман Саид айта: «إنه أوصاني ألا أقضي دينه إلا من ثمن أراضيه». Магъа атам васият этди деген. Шо 300 диргьам акъчаны оьзюню топурагъындан гелген доход бар чы, авлагъы зат. Шо мени топурагъымдан гелген акъчадан бересен, гишиден тиле деп айтмагъан. Оьзю берсе де, Саид оьзю тилевню сюймеген. فاشترى منه معاوية. Алайса, шо топурагъындан бир ерни сатып алгъан Муавия, 300 диргьамны багьасына сатып алып, шо акъчаны борчун тёлемеге. Нечакъыдыр ери, бер магъа шону 10 сотух ерни, магъа 300 диргьам тёле атангны борчун деген. Шолай, гёресен, уланларына да васият этип гетген, тиламчылыкъны сюймеген. Гьали Амру Муавия асгьабаны янындан, Шамдан, Сириядан къайтып, Мадина шагьаргъа геле. وأمر مناديا, Мадинада уланы къычыра Амруну. Къычырсын да биревге тапшура. أن من كان له دين على سعيد بن Ас. Кимге борчу бар буса мени атамны, гелсин деп айта. Шонда Умарны янына гелсин деген. Бир жагьил яш гелген, оьзю булан бир гёнден язылгъан зат да булан. Язылгъан: 20 000 борчу бар атангны оьзюгер деп. Бугъар къарагъыз, бу 300 тюгюл, 1000 тюгюл, 10 000 тюгюл, 20 000 борчу бар деп. فقال, Амру айта: «Я, атам ончакъы сагъа борчгъа нечик гире алды?» – деп сорай. فقال الشاب, бу жагьил яш айта: كان أبوك خارجا من دار الإمارة. Бу сенсебет бусурманланы, масала. Шондан ишден тайгъан вакътиси эди атангны, дей. Тайып ишден уьюне къайта тура эди. Мен баягъы адам ишден тайгъан заманында бираз настроениясы бузула адам, нечик де бола. Ё, атангны бираз кюю де ёкъдур, кепи де бузулгъандыр деп, шону мен ёлдаш болайым деп атанга къошулгъан эдим, дей, ёлда, дей. Баягъы мени атанг гёрген заманда магъа айтды, дей: «Я, къуллугъунг сама ёкъму магъа?» – деп айтып, дей. Мен айтдым, дей: «Ёкъ», – деп айтдым, дей. «Тек бираз сени пашман гёремен, баягъы кююнг, ишден тайып барасан. Дагъы сагъа ёлдаш болма сюйдюм шу аралыкъда», – деген. О заман Саид айтгъан: «كان معك الله. Сен магъа гьали шулай юрегим аяма, мен булан бирче болмагъа ёлдаш болгъанда йимик, Аллагь сагъа ёлдаш болсун», — деди. ثم قال, сонг айтды: «يا ابن أخي, гьей мени къардашымны уланы», ай, бу герти къардаш тюгюл де, бусурман къардаш. «اطلب لي دواة وجلدا, магъа бир ручка да, къалам да, бир язма кагъыз да тапсана», — деп яшгъа тиледи. فأحضرتهما له. Бу яш айта: «Мен гелтирдим ручка да бугъар, бир кагъыз да». فكتب لي, шонда дей, 20 000 сагъа мен бережекмен деп айтып къойду дей. Гьей мени къардашымны уланы, إذا جاءت غلتنا, шо авлакъдан, топуракъдан гелеген прибыль гелген заманда деген. فدفع له عمرو, айтды буса атам, айтгъан буса гелген зат ёкъ чу. Гечинип къалды атасы. Шонда ёкъ буса да, шо уланы къайдан буса да, топуракъларын сатып буса да, шо адамгъа атасыны ваъдасы, шо адамгъа бош болмасын деп, шо 20 000-ни де берип, уьстюне дагъы да артыкъ этип де берди деп айта. Гьали къарайыкъ ойлашып, Саид шо жагьил яшгъа неге берди 20 000-ни? Боп-бошуна неге берди? Ким айтып бола? Тюгюл. Атасы Саид язды чы, 20 000 беремен сагъа деп. Неге берди? Гьа? Шо, гёрдюнг, биз айтдыкъ чы, атасы адамланы юрегин бек аяй эди. Шо оьзюню юрегин аяп гелген адамны багьасы ёкъ. 100 000 берсе де ёкъ багьасы. Шолай асил адамлар болма герек бусурман арасында, юрегин аяйгъан, юрегин къыйнамайгъан адамны. Шо улан, шо гелип табулгъанлыгъыны гьакъы шончакъы да уллу. Гёрдюнгмю? Шолай яхшы хасиятлы адамланы гёрген заманда биз абурлап билме тарыкъбыз, сыйлап билме тарыкъбыз, шоланы къадирин де билме тарыкъбыз, шоланы гётерме де тарыкъбыз. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шолайлардан болмагъа. فقال الناس, о заман адамлар айтды деп айта: من ترك مثل عمرو بن سعيد, шу Амру йимик улан къоюп гетген адам деген. Гьали Саид атасына айта. لم يمت, шо адам оьлмеген деген. Атасыны ёлун шолай тутуп къоягъан, оьзюню орнундан улан къалды буса, шо оьлмеген деген. Оьзю оьлсе де, шо оьлмеген деген. رضي الله عن السخي الجواد. Аллагь рази болсун шулай чомарт уланлагъа, чомарт адамлагъа, Аллагьны китабын сакълайгъан. Аллагьу Таала буланы къабурларына нурлардан этсин, я Аллагь. Амма бир-бир уланланы гёребиз, атасыны, нечакъы дин ёлда буса да, атасыны юртун йылатагъан, халкъны къабундурагъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизден олай авлетлени болдурмасын, я Аллагь. Иманлы, динли, бизден тувгъан, туважакъ авлетлени де динул исламны ёлунда тарбияланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Саид бин Асны рухундан ва къалгъан бары да асгьабаларыны рухларындан, биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан башлап, бары да пайхаммарланы, оланы агьлу байтларыны, муъмин, муъминат, муслим, муслиматны рухларына. Аль-Фатигьа.